Ya. Saya tahu Bang di sini ada acara. Ada datang tuh. Bang Rusman datang kemari mau silaturahmi. Oh, mau silaturahmi. Yang namanya kampung Preben banyak jawara, banyak ulamanya kesembarangan mabuk, Bang. Bang, kalau gue ini malam tengah jangan juga diikutin apa dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayo pengen tahu hasil tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu. Ya. Omongan Bang Risman datang kemari. Iya, Bang. Lu baru kasih tahu. Ya pengen tahu. Iya. Bang, Ya. sebelumnya ayah mau ngucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini Bang, Ya. jalan-jalan ke pasar Jumat pulangnya mampir ke Keramat Jati. Bang Ayah beserta rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, nggak bisa Bang. Yang namanya Preben banyak ulama, banyak jawarannya, apalagi ini wilayahnya BRTAB nggak sembarangan masuk. Iya. Oh, enak aja. Bang, akan gue ingin matang tengah hari, jangan rukun rukun dahan-dahannya. Abang kata kawari, ayo pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu pengen tahu maksud dan tujuannya? Gue pengen tahu. Rombongan desa datang kemari. Gue pengen tahu. Jadi begini Bang, kalau kata Bang Aris ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Iya Bang. Bang, kalau bukan lantaran perempuan di dalam kebakaran jauh-jauh Bang Aris datang kemari. Oh, Bang Aris dari Kebumen ke Kampung Preben. Iya. Emang burung beri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kalau ngantar perawat, emang di kampung abang ada yang cakep? Aduh, parah. Kasih tahu Bang. Tadi Kebumen jangan ditangkap. Iya, Bang. Bang, kalau burung beri jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Iya. Di kampung Bang Risman bukan ada perempuan cakep. Antara neng aku sing udah nyantol di hati. Siapa namanya? Ayo, siapa namanya? Tahu dulu, siapa namanya? Namanya Neng Agnes. Neng Agnes ada dua yang atur, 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 atur. Ayo. Nama Neng Agnes katanya banyak Bang Aris. Nama bapaknya siapa Bang Aris? Ayo. Bang Agus katanya. Bener namanya Bang Agus. Bapaknya. Nama engkaunya siapa? Buset, namanya engkaunya. Iya. Namanya buyutnya kok banyak. Bukan bakal apa dari mana sih? Dari Kebumen. Oh, Kebumen. Iki wong Ini sampean, ini. Iki wong Kebumen. Arab, Arab. Ngomong apa sih? Apa? Hah? Ngomong apa itu? Neng kene iki sing perawannya banyak iki sampe kene kono-kono piye? Ngomong apa sih? Tuh, perawan. Mana perawan? Oh, perawan. Perawannya. Emang ikan belum dipikir emang baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan gampang, tapi di sini ada syaratnya, Bang. Oh, jadi kalau mau masuk ada syaratnya? Ada syaratnya, Bang. Bang, kalau kata Bang Aris ke tanah, Bang beli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang itu yang lu mau, coba lu sebutin apa persyaratannya. Oh, lu pengen tahu syarat mereka kamu Preben? Pengen tahu. Preben banyak jawara, banyak kiainya, Bang. Iya. Bang, udah lu pinter Tangerang ngediri jadi menantu. Patah Iya. kuning dari kamu. Ada omongan gua. Dari nggak boleh kemari. Boleh. Gua mantu mau ya. Gua ambil mana mantunya? Emang udah lu pinter Tangerang ngediri mata jadi menantu, pasang kuping di dalam ini. Ada punya meja. Dari kalau datang kemari kudu berkelahi. Kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi. Iya. Bintang di langit seawan-awan beribu satu gue itu. Ya. Hah, berapa banyak pun dia jagoan? Jago Kebumen bakalan limpalin. Oh, emang, bukannya emang pengen emang ikan sepanjang mati. Mau memang gue juga mau gimana lebih jago. Ayo, pengen bukti. Iya. Kalau belum berani. Berani Lu Bang. lawan ini Aris. Lu tunjukin. Eh, buset. Ini jago omong. Omong ini ada. Eh, Bang. Oi, Bang Jakar bawa petasan serenceng, lu kenalin nih Jawa dari Menceng. dari Menceng. Ini Jawa dari Menceng ini. Iya, Bang. Buset, masih kata gue kemana-mana. Buset. Eh bang, apa tuh? Ke Ayo. pinggir rawa. Apain di pinggir rawa? Biar bener apa? Eh bang, ke pinggir rawa bawa pancingan. Lu pada melempar. Aduh. Melempar emang. Ulang, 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 ulang. Kaji lo, kaji. Lu Grogi lo, grogi lo. Emang jalan-jalan ke pinggir rawa bawa pancingan. Kalau emang lu ngaku jawara, coba gue pengen lihat lu di permainan. Kasih tahu kemaluan lu. Kemampuan. Kemampuan lu. Itu. Ayo, ditunjukin. Musrik, Bang. Kafir. Musik bego. Yuk, sik. Udah, Bang, segitu aja ntar lu nyontek lagi mainan gua. Jangan banyak-banyak ntar dia nyontek. Iya, Bang, bener, Bang. Mainan gua lebih bagus kan. Apa tuh, Bang? Eh, Bang, lu dengerin nih, Bang, ya. Bang, kalau ada kentang semikul, jangan lupa dimasukin ke dalam peti. Eh, Bang, jangan sampai ntar lu gua pukul langsung mati. Buset, mati. Si berbadan gua kurus gini juga. Apa tuh? Set, opo-opo Korea kalah gua kan. Alah, opo-opo Korea laganya, Bang. Eh, Bang, bukan sombong, bukan takabur, kemarin 16 jahitan. Oh, dibacok. Nggak kena ucus buntu ya. Wah, itu kena ucus buntu. Nih, enak, Bang. Bukan takabur, bukan sombong. Kenapa? 15 tahun di dalam masjid. Oh, belajar ngaji. Terkunci. Eh, bukan. Jago maling kan ya. Kuncinya dibawa sama DKM. Eh, Bang, punya tanah di Tawi, badan basah sebagai nyangkul. Nggak sah punya Betawi kalau gua kalau bisa. Musik. Ayo. Ini dari RTAB. Tutupnya toh. Boleh, boleh, boleh. Aduh, jengkol lagi kucingnya. Tenang aja. Udah, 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 Bang. Orang pinggir rawa, Bang. Nggak ada yang ini ya. Hajar semua. Musik. Ini dari juragan gua. Tenang. Itu aja. Coba, Bang, RT. Eh, orang lagi ngadu, mungutin duit. Oh. Jangan sampai ini, Bang. Duit dulu. Bang, aja. Lu kalah. Dua item duit mah cepat suwe. Duit dulu, Bang, baru. Iya benar-benar. Iya, berdiri. Terusin. Pokoknya lu terusin kalau belum dapat 3 juta jangan berhenti. Oke, siap. Sampai malam nih, Bang. Ya, boleh. Ini anak begitu, begitu, begitu. Yang baru ini mana urusannya? Soalnya ulang tahun dia. Oh, iya. Gimana sih malu-maluin anak haji apa orang premen? Gimana, Bang? Woi, ini berarti kecil. Nah, jangan beli mulu. Ini. Iya. Nah, ini Ini dia. namanya gini. Ini dia. Iya. Musik. Ayo. Kita. Tuh. Oh. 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 Tuh. Jangan diambil lama dong. Pungutin, pungutin. Pungut. Eh, mantap duitnya. Mantap. Lah, ini bapaknya. Lu bawanya. Lah gua ngapa? Bang, kita kalau udah jatuh boleh. Ntar dulu ada gua, ini bapak moyangnya lu lawat ya. Ah, Lu. eh gua nggak tenang. Kalau berantem jangan curang. Apa? Yang tajam-tajam taruh. Golok udah. Jam tangan. Udah. Ini. Gigi tolong. Kata gue itu tuh tajam. Iya, emang tonggar ini mah. Mundur ini hari. Kagak. Puas. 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 Lu ribet amat lu. Dia tadi bukannya gimana sih? Gua ini. Begini kali, caranya tidak mengalin gua, Pak. Diam. Nih, pakai dulu. Itu susah amat ya nyangkut. Nih, Mali, ini dulu Mali. Ya, terus. Buka. Hah? Tuh. Terus. Dibuka Mali. Tuh. Nah, gigi dipanjangin. Emang gigi gua begini, bego. Apa lu? Ayo, lawan. Berani enggak? Apa? Hah? Ulang. Set. Gua preman nih, preman sini. Gua iya. Tatonya. Mundur. Ah. Nang. Udah lu baju lu. Mundur. Pantang bagi gua mundur. Lu tua-tua jangan lawan gua. Dia gak sama tua. Itu rambut lu banan. Gua disaun. Mau ngapain kemari? Mau masuk nganterin juragan gua ke dalam kolam. Wah. Lu mau ke pelaminan? Mau ke pelaminan. Mau ngapain? Mau gua suruh duduk. Gua bacokin. Gua taruh di ambalan. Gua syarat-syaratin. Gua taruh di bangku. Gue bangku kedupakin. Gua taruh di dalam kamar. Gua ikut. Kamar gitu. Jangan gitu. Ngapain ikut? Derek, mundur. Kagak bisa. Derek mau masuk kemari. Langkain si gigi Mali dulu. Gigi Mali. Pengen bokir. Nanti apa yang mana? Gue pantang bagi doang. Ini yang dibilang jalan-jalan ke pasar Rebo. Terus? Mampir dulu atau beli kado. Hah? Bilang jago, bilang kebo mendingan. Jangan tuh cepet amat. Weh, gampang keromong kayu uliran. Udah kena petasan. Enggak ada gua lagi mantun. Gampang keromong kayu uliran. Ya. Tukang kahar roda aja tiga. Kalau ngomong di sini, tolong. Lihat. Lu kalau ngomong jangan pakai sindiran. Nih, gelang bahar bakal gue selipin di iga. Wah, selipin di iga. Nama nama Derek. Hah? Kamu punya nama? Si Bale. Oh, si Bale. Bale! Tangan kiri buat pelita, tangan kanan buat pikulan. Nih, gini hari saksikan juragan. Nggak ada yang cerita, bahkan nggak buat. Buat. Oh. Tenang bang, ada RTAB. RTAB mana itu? Ada. RTAB abang kita. Kita juga. Buat. Mundur. Ah, gua minta sekali lagi lu mundur. Gua tetap gua tahanan. Lu kagak mau mundur. Gua tetap gua bertahan. Bikin gua sewot jangan. Awas, jangan dipisahin. Bikin gua sewot gua. Duit gua ada harusnya. Tuh. Yang pisahin duit ya ambil. Gua naruh duit gua. Ayo lawan. Hah? Lah, gua mau jadi jagoan. Pegang. Loh. Gua ngomong-ngomong les MS dulu. Teh, mau diapain nih, Teh? Iya. Ini, pukul. Gua makan gaji buta lu. Tuh, ke RT tuh. RT apa yang itu 300 tuh. Tuh, gua tekuk tuh. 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 Buru-buru, tangan gua tekuk. Itu. Oh. Dari juragan gua nih. Kan ada mukanya tuh. Udah, jangan banyak gua capek. Ilok berantem ngaso. Bengek. Bengek. Lu dikir, kir Dakar. Itu. Aduh, bengek sama aduh. Ngaso udah capek gua. Asa ngadu bengek. Tuh, RT abeng 20.000. Bilangin. Bagaimana? Masih ada lagi? Woi, tetap Lu. Gua jelas. Eh bang, mundur-mundur jalannya mundur lu berarti tengah sawah. Ini hari lebih baik lu mundur daripada pulang tanpa nyawa. Waduh. Pulang tanpa nyawa gua. Ayo pantun lu apa lagi gua tahu. Gua ngap gua. Pantun. Kuping gua budak main petasan. Pantun. Pantun. Tukang keramang kayu liran. Emang ada tukang kayu? dah. Pantun gua cuma tadi. Lu gua ya. Ayo. Tukang keramang kayu liran, tukang gahar rodanya tiga. Terus. Lu kalau ngomong punya pikiran nih, pinggang lu gua bikin pada tiga. Waduh. Eh bang, ini hari nggak usah banyak cerita, gua nggak usah. Oh. Dari siapa itu? Itu dari juragan gua. Tuh dari wong apa? Dari bapak apa ya? Kebungon. Ini dari bapak apa ya? Tahu siapa namanya? Kalau 200 lagi mah inget ya. Eh bang, nggak usah banyak ngomong, nggak usah banyak cerita. Bok ame-ame belalang kupu-kupu. Ini hari keprok biar rame, jago menjago mau dadu. Keluar kereta. Monyet. Ganti lagunya dua kursi bisa lo. Kursi dua kursi lagu orkes. Untuk injek sobek. Gua hilang. Ya bener-bener saksinya. Hah? Gua udah sampai sekarang. Oh. Bapak aja tuh. Gua juragan gua. Namanya siapa? Gua kenalan. Siapa namanya? Bang Agus. Oh iya bener. Gua kenal sama sama yang bareng kenal. Lalu, kuping gua pengang dari tadi. Dari tadi gak kedengeran orang ngomong. Boleh. Ah! Kasih. Iya. Pegangnya. Sini deh. Iya. Lu baik. Ada nih golek. Udah mati golok. Ini hari neng golek nggak ada asuransinya. Bang Aris, ibu-ibu ada yang sanggup nggak ngeliat darah? Ada yang sanggup nggak? Bang Aris tanya. Dede. Sanggup. Dede. Ada yang sanggup. Dede. Sama saya juga yang sanggup. Dede, sini. Ah, megang ada BPJS ya. Iya. Lu mah orang mana tahu. Orang yang nikah gue dewasa-dewasaan nih gua. Santunan. Oh. Nah, di sana. Santunan. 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 Woi, mau bicara alam santunan. Aduh. Gimana? Tuh, wah, wah. Maksudnya apa itu? Taruh. Gak apa-apa, yang penting Al-Fatihah. Ini. Ayo musik. Pokoknya kalau belum 2 juta gue mau belum istirahat. Satu hari gue bayar motor, bukan teleponin mulu. Makanya kalau ngambil motor bayar. Lu jangankan motor, bini dioplos lu. Aku tuh pasti. Apa berbuat? Woi. Weh, ini lu ini dia nanya, buset, apa pada bahasa ini kalau di motor. Wah, perjanjiannya nggak main air. Bapak, Aduh, bener ini juga ya. Ya. Bukan masalah beginiannya. Apa? Wah, saunya kelihatan. Bangkis. Bang, Apaan? ini jago lu udah pada rubuh semua. Alhamdulillah bang, abang Boleh kalian di rumah abang. Risman masuk. Karena abang karena saya siap bawa jawara banyak di sini juga banyak jawara ya bang. Mohon maaf apabila saya dekat bang. Sekarang aku ini bang tangga, bukan bang tangga dia bikin dari kayu kenari, ayo bangga, beribu bangga nih, mantu yang begini ayah cari. Mantu yang begini dicari. Iya bang. Eh, gua punya pantun buat tuan rumah di Iya, pantun. maksudnya? Makan ketan pakai sekoteng, Iya. kelapa parut buat tetelan. Iya. Rombongan calon besan udah pada datang, turun dari kopi udah ada ketelan. Buset. Kenapa bang aku ini jadi kopi 2 teko, rokok 4 bungkus? Buat para bang itu. Nih, ada pantun buat laki. Ya. Woi, ini hari Senin. Ya. Besok hari Selasa. Nah. Ini hari jadi pengantin. Ya. Kita baru baru perasaan. Nah, sekarang ini kami bicara masuk rombongan besan. Nah, pengantin lagi apa tadi? Kalungin, kalungin. Tangan, tangan. Pengantin lepas. Lepas, ya maju. Tahan. Ya. Cium tangan. Cium tangan, cium tangan. Cium tangan. Yo, 1, 2, 3. Yuk, terus. Terus. Terus, dah lepas. Cium tangan. Ya, ke bapak, ke bapak. Ke bapak. Ah. Ya, sip. Digandeng Pak pengantinnya. Ya. Yuk, Ibu masuk ikutin. Ntar cari. Total banyak. Nah itu di depan. Mana? Hah? Mau, mana yuk? Mau, mau. Banyak.